sekalian yang dimuliakan Allah, nyoe adalah peutuwah aba-aba ureuëng awai. Nyan, bak geutanyoe beuet nyoe, lheueh tabeuet, taseumeubeuet, tameurunoe seumeubeuet, dan tawoe gampông beu lam seumeubeuet. Walaupun balée-balée Al-Quran, walaupun balée-balée pengajian, beuna seumeubeuet. Nyan kantô geutanyoe. Nyan peugah lé Abu Kuta, Abu di Kuta Krueng, geutanyoe ureuëng beuet hana kantô, kantô geutanyoe dayah. Ho lam tajak u kantô tawoe u dayah, tateubiet i dayah tawoe u dayah, nyan dayah kantô geutanyoe. Nyan keutika itu na kantô, tameukantô pat laén hana tameukantô keunoe u dayah, arti hana tapeugah dayah, hana taseumeubeuet walaupun balée-balée Quran, nyan geutanyoe ka salah woe kantô. Ya, walaupun beutôi keudeh, kantô, hai kantô bibit, keu kantô nyan. Tapi nyang salah woe kantô geutanyoe. Kantô droe nyoe keu dayah. Ya, di tanyoe tawoe gampông, seumeubeuet. Ya, beu-beu seumeubeuet. Ya. Kemudian, lôn tuan punyueng keudroe. Lôn tuan jak u dayah, lôn jak beuet tamat SMP. Watée nyan lôn teuingat lôn watée lôn mantong bak min, nyan lôn jak bak Jumaat, lôn kayém meurumpok ngon Abu Cut di dayah Darul Atik. Watée nyan Abu Cut na azan, ya, kamoe keu meu'ah Abu Cut, tuan peugah ziarah awai Abu Cut. Ya, watée peudatoi gampông nyan Abu Cut meuseulaweuet, Abu Cut kadang-kadang neukheun kasidah. Masya Allah. Kôb lagak su Abu Cut. Ya. Dan nyan sudah merupakan rahasia umum. Jadi, lôn tamat SMP, nyan jak beuet. Di awal mula lôn hana galak cit lôn jak beuet. Ya, hana galak lôn jak beuet, cit lôn gob jak beuet, sang-sang hana meuhi keuh. Ya. I bajée geuh sang-sang meunan, i jakong geuh tem bacut, i kupiah kon boh sutui. Ya. Watée nyan nyang na dayah inoe di, nyang na ureuëng beuet di Jeunieb, lôn sabat gampông di Jeunieb. Nyan, sapat ngon pukon nyan, tuan ka likot lôn tuan eu bak video Abinah, inoe peugah haba. Ya, nyan lôn tuan saboh rumoh nyan. Ya, ma awai lôn bacut woe rumoh nyan. 3 thon tuha lôn tuan. Adik lagée adik lôn, lôn aduen. Jadi, tamat SMP thon 85, walaupun hana-hana galak, tapi karena lôn hana lôn mantah-mantah haba ureuëng chik. Geujak beuet teuh. Ya. Aneuk, kajak beuet aneuk. Ukon mi paki teuma tuha teuh di dayah. Tuha ureuëng beuet kon tuha, layée. Ya, layée geupeugah. Gét kayée na, ban layée tasibu nyan subur jih. Ureuëng beuet lagée nyan cit, tidak eu tuha padahai kon, layée. Lheueh geuwoe gampông, ka keunong vitamin, ka keunong bu tidang nyan, nyan muda keudroe ayo dolom. Ya. Kajak beuet geupeugah lagée nyan. Hana treb ka beuet aneuk ôt sithon ka jeuet. Ôt jeuet ka meudoa mantong. Kadang maté-maté lôn ka meudoa lé kak. Nyoe awai maté kah ka meudoa keudroe keuh. Hai maksud jih meunoe, tameudoa sitabeuet keu maté teuh singoh. Ka keuh lôn tanpa panjang, pikir panjang, ka keuh jak beuet. Lôn tanyong ho teuma tajak beuet. Ya, geukheun bék meusapat. Ya, hawa geumi lôn ngon bu lôn bék meusapat jak beuet. Watée nyan Abinah mantong jak sikula SMP. Ya, dua, gohlom tamat sikula keu nyan. Singoh adik ho laén, idroe ho laén. Hawa geuputra, óh meuninggai geuh singoh bék saboh dayah jak teumé-mé. Nyan keuh hawa geuh. Nyan, jadi meunyoe geutanyoe dayah nyoe Lhok Nibong na, ideh Meuseujid Raya na, watée meuninggai geuh meuseu, jadi ureuëng Lhok Nibong jak seumayang, ureuëng Meuseujid Raya jak seumayang. Jadi hawa geuh beuramé ureuëng seumayang manyét. Rupanya alhamdulillah tercapai. Ya, ketika meninggal ureuëng chik lôn tuan, termasuk hai balaku tanyoe keu ureuëng malém, ureuëng chik tanyoe pih keu ureuëng malém, lôn pih keu geutanyoe nyoe kamoe keu ureuëng malém. Tapi neubri lé Allah na lhée boh seumeujid bak dayah Abinah. Ya, seumayang. Ramé cit ureuëng seumayang. Na Samalanga, na Kuta Krueng dan lain-lain sebagainya. Ya, jadi tercapai hajat dan cita-cita.